Ène pîrète, un noyau. Lès pîrètes di cèrîje, les noyaux de cerise. In noyî, un noyé. El noyî dèl mér, le noyé de la mer. In nuâdje, un nuage. L'èstwèlî èst plin d' nuâdjes. Le ciel est rempli de nuages. Ène nuwéye, une nuée. C'èst co ène nuwéye qu'arive. C'est encore une nuée qui arrive. El nût, la nuit. Dj'é co passé ène mwéche nût. J'ai encore passé une mauvaise nuit. In lumèrô, un numéro. Dj'é trouvé lès chîs numèrôs. J'ai trouvé les six numéros. L'èscoute, l'obéissance. L'èscoute dè s' tchén, l'obéissance de son chien. Ène cochonsté, une obscénité. I fèy'nut dès cochonstés. Ils font des obscénités. Ène vènéye, une odeur. I gn-a ène drole di vènéye roci. Il y a une drôle d'odeur ici. Du sinbon, du parfum. Èle a co mètu du sinbon. Elle a encore mis du parfum.